Юха боху Дала: «والذين», уьш бу уьш, عباد الرحمن, «إذا أنفقوا», шаьш харждечу хенахь Делан некъахь, «لم يسرفوا», исраф деш хир бац шуна уьш, «ولم يقتروا», я пис карор бац шуна уьш. Я массо а хӀума дӀасакхуьйсуш исраф ца до цара, я царна оьшучу хенахь я пис а бац уьш. Масалан, вайн салафу салихьах цхьа дика стаг хиллера йохк-эцар лелош. Иза Шем, Багхдадера веанчу хенахь, цу Багхдадехь, Багхдадера Шема веана цигахь, ши 100 эмкал тӀе, баккхалш тӀе а хӀоьттина, дерриге а эца а эцаш, я хӀума кӀаденаш, юург-мерг шайга шен тӀе а хӀоьттина, Багхдаде дӀаяхьа езаш ву иза, Шемара. И хӀуманаш эца а эцна, цара ахча ша дӀалучу хенахь, вай салафу салихьах цхьа дика стаг вара иза. Ша ахча дӀалучу хенахь, и дӀаделча кхуьнан юхадала дезаш цхьаъ-шиъ дирхӀам хиллера, я цхьаъ-шиъ-кхоъ дирхӀам. ДирхӀам чӀогӀа кӀезиг ма ду, эппазнаш ду, стоьмаш ду уьш таханлера. Делахь и ахча шен хьало элира цо, оццул дукха товар а эцна, оццул баккхалш шен эмкалш тӀе а хӀоьттина, 100 эмкал тӀе дӀавоьдуш волу стага, мах къевсина, кхуьнца шен кхо эппаз хьада, ши эппаз хьада бохуш лаьтташ ву. ТӀаккха оьгӀаз вахара и кхуьнан йохкарш йинарг, кхуьнца мах бинарг. Хьажахь, хӀоккхул 100 эмкал тӀе хӀоьттина шен, оццул хӀума а долуш, оццул хӀума шегара эца а эцна, шега хӀоккхул деши хьаделча, цу тӀера кхо сом хьа ца оьцуш ваха воллий хӀумма, ма чӀогӀа пис стаг хилла кхара аьлла, дагадеара оцу кхуьнца муӀамала ечунна. Цига оцу базарахь и ахча къасто ца хуьлуш, ведда лелира ша оцу базарахь. Яъни эппазнаш кара ца догӀуш, доккха ахча дӀаделча, и къасто атта доцуш. Хала цхьанхьа кара а дина, и кхо шай цунна хьа а дохьуш, и ша дӀакховдадочу меттехь, Дала гучуваьккхира шена и къонах аьлла. Шена моьттуш дерг и ца хиллий, шена моьттуш волу пис и ца хиллий. Ша цунна и кхо сом дӀалуш шех цхьа стаг тӀевеара, миска къетарг. ХӀай Делан лай, элира цо цуьнга, АллахӀан некъехь харжъеш шена гӀо дан аьтту бац хьайн, куьг кховдийча. Кхин ойла а ца еш, шен чета а кхевдина, кисс дуьззина, кийса кошелёк юьззина, дашо дирхӀамаш дӀаделира цо оцу стагана. Велла дӀаваллалц ваха ахча ма ду цо цунна делла. АллахӀ цӀе йоккхуш хилча, дӀаделира цо. Цуьнан кхо шай хьадала веана волчу стаго Ӏадийна цецваьлла, кхуьнан кхо шай хьаделла боху: «СубхьаналлахӀ! Ма тамашийна болх бу ахь лелориг». Шегара кхо шай хьаэца гӀерташ, шеца муӀамала еш ву хьо, шегара хӀуманаш эцна дӀавоьдуш ву хьо, 100 эмкал тӀе баккхалш а хӀоьттина. Оццул долуш долу шегара хӀума а эцна, шегара кхо шай ца дити ахь, мила ву ца хууш тӀевеана миска стагана 100 сов динар дӀа ма делли ахь, кошелёк юьззина деши а делла, ваха дӀа ма вахийти ахь и стаг. Ахь шегара эцчу хӀуманех дерччул ахча герга дӀа ма делли ахь оцу стагана аьлча. Цу стага элира: «ХӀа, валлахӀи, АллахӀа Къуръан чохь Ӏибадур-Рахьман буьйцуш ца хезна хьуна? الذين إذا أنفقوا لم يسرفوا». Шаьш харжечу меттехь исраф деш бац уьш. «ولم يقتروا», я пис бац уьш. Ша пис волуш доьдуш ма дац хьоьгара и кхо шай. Хьо санначуьнгара ша муӀамала а еш, ахча долчуьнгара дӀа а луш, схьа а луш, и кхо шайна вовшах тоьхна, хилла ю шен хӀара 100 эмкал, кхидолу рицкъ а Дала шена делла, цуьнгахь дина беркат ду хӀара. Амма АллахӀана оьшу аьллачул тӀаьхьа, и 100 эмкал, цу тӀехь мел йолу баккхалш, хӀокху шен дегӀан юккъехь долуш долу кийрара са ойла а ца еш дӀалур дерг ву хьуна ша аьлла. Субхьанал Малик! Хьо вуй царах хилийла, бусалба ваша. АллахӀ Дала лиъначул тӀаьхьа, Дела реза вар дуьхьа, Дала и дӀало бохуш долу Делан некъа и луш ша хилча, и шен мел долуш долу даьхни, цу тӀехь мел долчу хӀуманца, цу тӀехула тӀе шен дегӀа чохь долуш долу са дӀаьрга негӀар тухур долуш вац ша. Уьш бу-кх уьш Ӏибадур-Рахьман, الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا. Писал еш бац уьш, я исраф деш хир бац уьш. وكان بين ذلك قواما, боху Дала. Цу юккъахь некъ лаьцна бу уьш, яъни я пис бац уьш, я нах дӀасакхуьйсуш бац уьш. Вай ма виццара иза, къонахчун санна гӀазгӀилгаш ду церан.